Zaman hayır olsun. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası, sizinnän Lüdmila Novak. Studiyamızda musaafirliktä bulunêrlar Gagauziyanın anılmış yazıcıları Konstantin Kurdoglu hem Födor Marinoglu. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Konstantin İvanoviç, teklif ettik paylaşasınız siiredicilärlän ii bir olaylan sizin yaratmak yolunuzda. Biliner, ani prezentaţiya oldu, eni kiyadın prezentaţiyası geçti. Buyurun, annadın, ne soy bu kiyat, ne soy onun adı, ne iş için, angı tema ayırıldı bu kiyat için. Buyurun. Saa ol, Lüdmila. Bän söledim büün prezentaţiyada, burada da söleyecäm, ani te elimdä tutêrım bir proza toplumu, angısının adı "Avcı annatmaları". Da sayêrım kendimi, duyêrım kendimi kısmetli. Sevinmäk, sevda içimdä kaynêêr, nicä var gagauzlarda bir laf. Ani artık şansora Allah yolladı bir büük kısmet, ani ana dilimdä çıksın benim dä bir yaratmam, bir kiyadım. Da büün yaptık ona prezentaţiya devlet universitetindä. Da te şindi sizin programada açıklayacez. Ani bana bu bir pek önemli, bir eni iş, taa üüsek uurda, bir zor, deyecez, yazıcı uurunda çıkış. Zerä hepsimiz annêêrız, ani ana dilimizdä yazmaa, kim Sovet Birliindä duudu da yaşadı bütün yaşamasını orada, ona zorca. Kirillitsa bilirdik, a latinitsa zordu. Ama te Allah yolladı hepsini. İstärsän, te ölä lääzım, bän hepsinä deerim, büük istemäk, büük yalvarmak, dua etmää. Da Allah yollêêr hepsinä talant, deerlär, var bir laf ölä. Nestä bu uurda. Sade o kimsä açamêêr onu bitkiyä kadar. Kimsä azıcık açêr, kimsä çok açêr. O iş lääzım yalvarmaa, işlemää. Ama talant o birkaç proţent sade. Ama bir 90 proţent, alim, lääzım sän işleyäsin, çalışasın, çalışasın. Da te isteerim sölemää, ani bu proza toplumunda sekiz annatmak var. Büüceräk var annatmaklar, var taa kısa da. Nestä 165 mi kaç sayfa orada. Var fotolar benim, ani çıkardım ana tarafımı, topraamı, gözäl erlerini. Nereyi lääzım, nereyi uydurduk annatmaa görä, naşı bän istärdim göstermää, deyecez. Te kabı onun, isteerim sölemää, ani taa niyetimdä vardı, açan çoktan bir 5-6 yıl geeri, şansora zeedä daje, 6-7 yıl geeri, niyetimä koyurdum, ani hepsi biler beni gagauz uurunda da, dünnä uurunda da, ani yazêrım rusça istoriya uurunda, tarih uurunda, dokumentalnıy janrda çok kiyatlar, büük formatta da, küçük tä, herbir konuya dooru, hertürlü konu, tema. No, orada var bendä "Kaldırılmak şartı" kiyat, "Aaçlık" içindä, başka. Da benim, açan onnarı yapardım prezentaţiya, hep kimsä sorardı jurnalistlerdän dä, sizin uurunda da: "Ne zaman yazacan sän gagauzça bir kiyat?" Deerim, pek isteerim. No, şindi bän bu uurlan te, tarih uurunda girdim o, deyecez, trenä, vagon içinä dä durgunamêêrım o vagonda, ancak demää, bitkinci vagon yok şansora ölä, deyecez, o uura tren. İhtärlar annadêrlar bana, ne olmuş ilerki. Onnar uje всё, yakın ölmää, öldülär dä çoyu. Da o iştä bän bu uura yoktu vakıdım. Hem dä lääzım gelsin, kertik var bir gagauz. Gelsin te o uura etişäsin, neredä всё uje. Deersin, всё, te şindi büün tutunêrım, çekedäyim yazmaa bu ana dilindä. Nu, bendä birdän olmadı. Bän 2014-cü yılda yazdım "Bölünmä bir düş", Födor İvanoviç biler o annatmayı. Da denediydim, yarım yıl yazdıydım onu. Sora Pötr Çebotar onu yaptı redakţiya. Sraz taa unutmadım, bän lääzım şükür edeyim Allahı ilk, ani bana yolladı bu kısmeti. Da çıktı benim bu toplama, nestä, proza toplumumuz. Da yanımda oturêr redaktor Födor İvanoviç Marinoglu. Saa ol deerim ona, iildeerim başımı. O onu hepsini annatmalar geçti. Herbir annatmalarda var redaktor kendi. O da birkaçını kendisi redaktirovat etti. Ama Pötr Çebotara da deerim çok saa olsun. Onun da var üç annatması burada. O onnarı yaptı redakţiya. İrina Rişalän da yaptı. Ama hepsinin annatmaları bitkiyä kadar okudu, geçti üstündän. Kolverilmä redaktor, deyecez, baş redaktor Födor İvanoviç, saa olsun. Maketi yazdı Andrey Mutkoglu, yaptı, yazdı deerim, yaptı. Kabını da o yaptı. No kabında niyetimdä vardı sraz, ani avcıyı göstermää, deyecez, bir resim koymaa, ani bulutlar, gök görünsün. Onun daje suratı da görünmesin bana. Födor İvanoviç dä bunu dayakladı bana srazu, dedi, ani destekledi, bölä koyasın. Zerä ilkin vardı niyetimdä başka, dedi, koy portretini, sän şä avcılıı, neçin avcı annatmalı. Bän avcıyım kendim. Dördüncü evlat boyum, işte, dädum da, dädum da, taa pradädum da deyecez. Sora dört tä kardaş biz avcıyız. Kimsä beki sayêrlar, ani avcı o, o te öldürer kırda malları. Diil, var kanon, var ustav da, sän gezmeersin, ne zaman sän isteersin. Say kışın açan bir ay kolvererlär seni sat pazarlarda. A, nestä, da bän çok vakıtlar serbet gezerdim kırlarda. Da benim fikirimä girdi, ani neçin yazmamaa bu uurda annatma ki. Da te o işte adını da koydum avcı annatmaları. Zerä orada var üç annatma, Boz çil birinin, Boz çil adı, birinin Razgelmä yaban domuzu, biri dä Kısmetli avcı, ölä dä vardı adı. Te onnar beceräk hepsicii, da onnar halis avcı için uuru, o iştän annatmalar. Toplunun adı diil boşuna kär. Diil boşuna, herbir yazıcı düşüner koymaa adını, nesoy yarasın, uysun, uydursun, uygunnuk olsun, ondan aş onun içindä var. O biraz nicä avtobiografiyalı. Nu, istämärdim, ama ölä çıkacek, yok nasıl söläsin, orada görüner kimseyi annatmakları da. Hepsini ona geçirdi avtor kendisi, çok işleri. İli şä işitti, te var bir annatmak, Bölünmä düş. Orada başka iki bölüm, ikinci bölümdä bän onu böldüm. Avcı annatmaklardan yazdım başka annatmalar, onu verdi bana, verdi redaktor. Da te orada var annatmak Çeşmä adı biri, Bir yudum su, orada Bölünmä düş var orada, var orada Zoyka, inek, inään adıydı. Küçüklük ortadırkan, da küçüklüüm, ne geçirildi benim fikirimdän, ne geçirdim bän kendim olaylar, küçükkän, büükkän. Bän bu kiyatta savaşêrım etiştirmää, duygulatmaa, dalgalatmaa üreklerini, cannarını kişi, okucuların, ani gagauzlar hep ölä işlär yaşamayı, naş bän etiştirdim bu yaşamakta 60 yaşında. Hem benim bobalarım, dedelerim, bän onnar için annadêrım burada. Bän gezerim tüfeklän kırda, te söledim benim prezentaţiyada. Ama diil, ani bän onu maasuz, te bän lääzım uurayım, naş te orada, ani bu avcı niyetlä uurda. Da, bän onu da, o da fikirimdä var. Ama nestä, çok bän burada yazêrım, açan yalnız gezerim. Serbetli, var ölä dä avcı, nestä, uuru. Da afta arası tölä gezersin, tilki uuruna, tölä maana var. Avcılık deerlär ona. Da yalnız çıkêrım kırlara da bän annadêrım benim bu annatmaklarda. Nesoy kır, neredä o bulunêr, kim taa ileri işledi, nesoy işledi, nesoy orada büüldürdülär çiftçilik uurunda kulturalar. Siz taa çok mayıl olêrsınız gözelliklerä? Pek. Bu kiyatta pek çok bän mayıl olêrım da göstererim, hem dä isteerim evlat boyları hep ölä avtor gibi beensinnär ana topraanı. Sevdaylan, sevgiylän. Korusunnar, prost yapmaa, iilik yapsınnar, burada gider onun için dä. Burada filosofiya gider ölä, ani naşı geçti yaşamak için dä. O te tüfeklän gezer, te dä etiştim bir çukurcaa, te orada büüyer sazlar, te orada, burada Olän eri adı. Neçin Olän eri dä o girer bu dalaya, burada istoriya tarafına da, ani. Varmış bir papaz, onun kızı varmış, Olä, evlenmemiş, ama vermiş ona toprak, ileri vermişlär, kim çıkacek, kim evlenecek, ona toprak srazu. No ölä dä evlenmemiş, ama ad kaldı Olä eri. O Toloka eri. Oradan alêr Baurçu uurunda bir derä, ani geçer Baurçudan. Ne ana gider, bän onu da annadım. Sora tatarlar burada. Neçin adı Baurçu, tölä girerim, dalışêrım istoriya tarafına da. No dalışêrım başka tarafa da var annatmaklarda. Neçin bän geldim bu yaşamaa? Kimim bän? Naşı bana Allah verer? Ne kadar benim inanımım var Allaha? Naşı bän yaptım islää, iilik işlär bu yaşamakta? Hem neçin insan öler, naşı kalêr onun ardına? Ne geçirdi täätülerim benim, alçı geçirmişlär. Bu filosofiya. Tölä filosofiya var, dedi bana benim dostlarım. Biz ileri dooru taa giderim, taa açıklayacez bu annatmaları, ama isteerim danışmaa Födor İvanıçä. Födor İvanıç, siz önemli bir iş götürersiniz. Redaktor olup türlü annatmalara, yaratmalara, literatura yaratmalara. Büün dä bu eni kiyada, Konstantin İvanıçın kiyadına. Zor mu bu redaktorluk işini götürmää bütünnä? Zerä bän nicä ölä düşünerim, okuyucular, bir adam almış, tanıştı eni kiyatlan, okudu, düşüner, sevdim, sevmedim. Bölä o taraftan. Ama redaktor olarak lääzım derindän, fikirdän hepsi lafçaazları neyä geler, geçirer, brakmaa, geçirmää kendindän. Ne kadar bu iş zor. Ne kadar siz onu seversiniz. Bendä var ölä bir tabiat, ne çeketireyim, bän onu lääzım bitireyim. Redaktorun işi pek zor bir iş. Oy, zor bir iş. Redaktorun orfografiya tarafından da pek zor, gözlerin bayılêr. Ama nicä redaktor, sän alêrsın üstünä şans o avtoru çıkarmaa insanın üzünä, çıkarmaa onun fikirlerini insana, hem dä raz o verdi sana, ani redakţiya sän onu yaparsın, sän lääzım ona dooru üfleyäsin. Ölä dooru üfleyäsin, ani deersin, yufka, yok burada ne olsun, yok o şiirdä bişeycik. Burada sade boş lafçaaz, ne süret, ne sistema, bişey yok. Ona lääzım genä becermää sölemää, ani o adam lääzım taa işlesin. Taa açık ürää olsun. Bän açan gittim Karaçobana, getirdim kendi şiirlerimi. O bana dedi ölä, taa hiç okumadıydım. O bana dedi ölä, gel buraya, geçireyim seni islää bir aşlak su içindän, sora bak ne yapacam. Açan çeketti okumaa, o dedi, burada bir tane naşisa var. Ama bakêrsın buna, te burada da naşisa var. Sän uje görersin, senin işin yufka. Ani yok pafos, yok. Sän de ba, ya, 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 sevinsin. Значит, lääzım taa işlemää. Biraz sovet vermää. Açan Konstantin İvanoviç bana dedi, olacan mı redaktor? Bän dedim, ani bän, bilirsin, bän pek vakıtlarda delikat işi, bän bunu pek, nicä, pretenziya var bendä pek çok. Bän onu alêrım esaba her taraftan. Da bän açan çekettim okumaa, bän gördüm, ani gagauz literaturasında bän peydalanmış eni bir yazıcı, haliz yazıcı. Ani bu yaratmalar hepsi yazılı. Yazılı. Bän dedim, ani bu yaratmalarda fikirlän duygular ölä örülü bir erä, ölä katılı. Ama var bakışları bu annatmalarda, istoriya bakışları var. Var istoriya notaları var. İstoriya çıkışları var. Gagauz halkın ecelii için çok can acısı var. Da burada şindi çevirelim onu başka dillerä. Herbir adam deyecek, okusun angı annatma istärsä dä burada. O adam deyecek, ya bak ne meraklı, eceli. Sade bir kişinin, birkaç kişinin var burada, bak ne meraklı, eceli insan halkın ne yazısı gözäl yazêr, hem ne meraklı, hem duygulu yazêr, halis yazıcı. No bän isteerim burada sölemää, ani gagauzlar pek kaçırılêrlar kalikaya. Bir boyu bizdä düşünerlär rusça, çevirerlär gagauzça, konstrukţiya предложения kalêr rusça, a gagauzça o annaşılmêêr, annayamêêrsın doorucasına. Onu lääzım hepsini çevirmää. Bunu hepsini yapêr redaktor. Te bunu kimsey görmeer. Ama bu bir hem büük iş. Diil nicä orfografiyayı koymaa. Aldın, geçtin, zapyataya koydun, aldın, baktın. Nesä slovarä aldın da koydun, te tölä, te aldın, koydun, tölä, te. Ama redaktor, ani baalantı olsun, logika tarafından baalantı olsun, oluşlar kendi erlerindä olmasın, birisi burada, birisi orada. Zerä sän çıkarêrsın o adamı okuyucunun üzünä. Bän sanêrım, ani cuvapçılıı duyêrsınız. O ilk erdä, hem ilkin o ilk erdä. Da bu işin sanêrım, o da lääzım duysun kiyadınca, bän, sän düşersin aşaa, redaktor lääzım duysun taa çok, ne kadar redaktor taa çok bulêr kalite işleri. Bän yazarkan duyurdum. O da redaktirorkan genä bir resim orada var iş. Duyêr, duyêr beki ölä işleri, avtor, angısı duyamadı da, annayamadı, nasıl yaptı. Yaptı büük iş, ama annayamadı te o momentlerdä. O zaman yazarkan o aydardı kendi duygularını, aydardı kendi düşünmeklerini. A burada bunnarlan düzleer bir eni yaratma, a o yaratmaya açan bakêr kritika, nicä Belinskiy bakardı, nicä Darovler, o heptän başka işlär görer. Gogoldä dä, Nekrasovda da, onnar açan yaparlar bir kritika, analiz, açan bakêrsın, heptän başka işlär görer. Alın neysä, pyesa Ostrovskogo „Groza”, neysä, orada. Nu, var çok örnek, örnek çok var. Heptän ne işlär gösterer. Te bu işi redaktor lääzım annasın, da yufkalamasın o annatmayı. A kaavlesin, bakışı, dedi, süret, aha, süretä, nasıl burada tölä te lafları lääzım diiştirmää, uymêêr. Beki bir lafla düzer o. Da, bir laf açêr, neysä. Ya o lafı bilmeer, o onu biler. O biler. Geler aklıma studentlik vakıtları, Födor İvanıç, dooru sölediniz. Hep bu lafları benim üüredicim sölärdi. Açan sorardım ona, nesoy çevirilener bu, açan bir yaratmayı yazardık. O sölärdi, düşünün gagauzça. Da o zaman ilin olacek sizä yazmaa. Aslı. Bak şindi. Bän isteerim şindi, nicä bir, nicä diil bir redaktor, ama nicä bir okuyucu, alayım onun annatmasını, kesilmiş, bölünmüş düş. Bän açan okudum bu annatmayı, bän bilmeerim, bän çok düşündüm, bän ölä çok dalgalandım, bän ölä çok duygulandım. Bän uyumadım da bir gecä. Bän gördüm bu 49-da o hatalı tragediyayı, gördüm, diil nicä bir büük adam annattı. Bän gördüm onu, nicä bir uşak görmüş o vakıtları, nicä uşak geçirmiş o vakıtları, nicä uşak kendi ecelinnän geçirmiş o vakıtları. Bakın, burada nesoy razgelmiş, avtor burada düzer, taman kızçaazda hem bir Vanya çocukta taman aralarında peydalanêr, 11-12 yaşında peydalanêr ilk sevda. Da te bu sevda büüyecek, olacek, gelişecek, çiçek açacek. Bu vakıtlar gecä yarısı açan o hep düşüner, gelerlär askercilär, kaldırêrlar da onnarı kaldırêrlar Sibirä. Da ne kadar vakıt Sibirdä geçer, ne kadar vakıt. Bän sade alayım bir liniyacıını, bän isteerim hepsini sölemää, sade bän bu liniyacıyı alacam, bu sevdacıı. Oradan da o sevda biri-birinä, gençlär sevdası gibi, o uşaa raata brakmêêr. O sevda, o öz sevdası orada işleer, o hep düşüner bu çocuklar. Da bitkiyä bakın, nelär geçirmedi uşak. Açan evä geler dä, şansora delikanlı kızçaaz, delikanlı şansora geler evä. Da bu özdän, bu sevda özündän, ilk sevda özündän oldu bir büük sevda, geniş sevda, kısmetli sevda. Da açan bu sevda gider, biz paralel dä, paralel var, speţialno ölä, literatura kolaylıı, paralel dä gider, paralel dä gider, göstererlär bizä, ani taa da büük sevda debreştirer uşaan canını, sevda kendi ana tarafına, kendi dilinä, kendi sokaana, kendi evinä. Sade bu darsımak, bu acı geçirmäk uşak gibi, te bu pek alêr, brakmêêr raata hiç da düşüner. Sanki bu uşakların da ne kabaatı vardı o sovetlerin önündä. Te bu küçük uşaktan bän halkı göstereyim tragediyasını, o da uğramış o. Bizdä dä gagauzlarda uğramış o, bizä dä. Bir aylenin, deyecez, istoriyasının yardımınnan gösteriler bütünnä bu problema nasıl vardı o yıllarda. Bän rusça yazdım çok, rusça. A te şindi karışayım te onun bu lafına. Rusça bän bulamayacam ölä cana yakın laflar, nicä gagauzça. Nicä o gagauz oborotu, nicä gagauz cümlesi, nicä gagauz çıkışı, nicä o gagauz can acıması. Herbir dilin var kendi kaliteli erleri. Nicä deerlär, herbir dilin var kendi gözellii. Ana dili diil boşuna ana dili. Ne söylediler, biz üürendik da o duygular, o dilin paalılıı, deyecez, o bizä taa yakın. Da ne... Bak, Lüda, söledi, dooru söledi. Ekleyecäm lafına Födor İvanoviçin. Saa olsun, o, görersiniz, nicä duymuş. Te bän istärdim, ölä bir kişi duysun. Hiçbir bana bu lafta yok söledi. Bän istämeerim dä beni metetsin. O lääzım kritika da söleer, üstünä dä, onda ölä dä lääzım olsun. Ama duymuş, naşey bän istärdim açıklamaa bu anı. O hepsini duymuş, duymasın da kimsey. Naşey yazmış bu. Bak, buraya orada naşey oldu. O olay olmuş. Bän sesledim o karı, o bizim küüdä vardı ölä karı, geçirildi uje. O kızçaaz 11, 12 yaşında, 13. Da onu kaldırêrlar 49-da. O alçıktan bän katêrım buraya alçıydı. Katêrım, ani burada bizim bu steplerdä olêr kuraklık çok. Da yavaş-yavaş götürerim, ani çiftçilik işlermiş bobası. Cenki geçmiş, cenkisi 40-ta alêrlar, 45-tä alêrlar, bu 44-tä alêrlar cenktän geldiin bobasını 10 yıla kapêrlar. Kabıtı yokmuş. Rumunnar da armatadaymış, o işi. Sora alêrlar, kulak ona yazêrlar. Ama bän vereyim onu nicä literatura uurunda bu sıra diil, nicä istoriyada girer buraya, ama literatura uurunda taa çok ekledim ona. Ama burada gösterer derindän, geniştän naşey olmuş gagauz halkınnan. Te o kızçaaz naşey görer, bän onu gözlerinnän göstererim, ne oyuncaklar oynamışlar gagauz oyuncaklar sokakta, kiminnän o sevdalanmış çocuklan, kiyatlaşmışlar, onu ayırêrlar Sibirä, naşey gördü o yolda, seftä, naşey o sovhoz, naşey o Sibir, obrik, derelär büük, üürenmiş pek islää, pioner dä olmuş. Demiş, ani bän je, nestä onu koyêrlar önderci pionerlerin üstünä, dermiş, baba annadırdı. Bän je kulağın kızı, ne sölä? Net, sän, baban kapandı, ama sän olacan, sän islää üürenersin. Demişlär, ama orada demiş, bän onun girerim fikirinä dä yazêrım, ani isteerim uçmaa kuvan gibi, isteerim kaçmaa yalnakta orayı benim ana topraama, isteerim imää te o banmaa mancacıktan, isteerim imää turşucuk, isteerim bän oynamaa te o oynamakları, ne oynardım, da buluşmaa benim nestä dostlarımnan, deyecez kiminä. Ama görmää ana topraanı, görmää orasını. Hot olsun orada sıcaklık, a neredä o bulunêr Sibirdä, orada derelär dä büük, meydan erlär pek az kişi yaşêêr. Var islää hepsicii, ama ona canına uymêêr bu. Girmeer içinä can, ivä isteer. Da açan geler, a geçirirkän, onu alırkan, geçer askerlär, aylesini kaldırêrlar, nicä hepsini kaldırmışlar 49-da, 41-dä dä kaldırmışlar onu. O içtirä, nu, uje benim fikirimä. Diil dä ölä, ama sän je o işi yazıcıysın, ani birazcık lääzım yapasın onu. A bir zerdeli bän düşündüm, ani koyayım bän bir zerdeli kapı önündä. Sabaa karşı çii taa erdä, da koparêr birkaç zerdeli, o Petrov günä karşı ona kaldırêrlar. Dragay karşı, sto, da alêr yanına da, yolda da iyerlär o zerdelilär. Da aalêêrlar yolda hepsicii. Nu, orada tragediya. Açan geler, ona vermeerlär evini. Kiyatlaşêrlar o dostunnan, angısınnan sora evlenerlär. Bän onu evlettirdim, uşak kara da annadı. No var da biri-birinnän monologlar, dialoglar, nestä, naşey deyim sölemää. Onnar çutsun evinä gelerlär, konêrlar. Evi vermeerlär. Sora vererlär kimseyä. Yok, kimseyä hiç vermedilär, büün dä onnan evlenir. Orada pek çirkindi, pek diil lääzım bölä olsun, ama te olmuş o işlär. Da o gider kendi evinä yavaşçık. Çutsun evinnän kalkêr da gider avşamneyin bakmaa. Uzakta diilmiş. Küüyä gelerlär onnar. 9 yıldan sora gelerlär. Girer, açan kapı önünä, durêr bir büük kilit onnan evindä. A gider zerdeliyä. Zerdeli, tatlı zerdelilär koparêr genä. Sevinmiş onun gelmesinä. A orada da bekçi varmış, dermiş, Tanas, dermiş, Tanas. Dermiş, naşey, kızım, aarêêrsın sän alemin evindä? Çık buradan, ne sän girdin burayı? O evleri onnardan aldıydılar da kolhoza. Devlet uuruna aldıydılar onnarı. Da o deer, söz çıkacam, deer Tanas. Dermiş, ama bän, bu ev bizim. Ama kimin sän kızıysın, kimsin sän? Tanımêêr. Maşley Lişkan kızıyım bän. Te ani aldıydılar kapana, cenk ettiydilär. Ölä mi, ba, Ulaşa, sän mi? Afet, otur, bu sizin ev, ama bän burada bekçiyim, beni koydular. Te tüplä, nestelär, örneklär, bän savaşêrım dalgalandırmaa, duydurmaa kendini. Bän bir moment isteyecäm. Angı da, angı annatmayı da almalım, almalım sevda mı, almalım avcılık mı, osa başka bir temada. Her zaman doldurulu annatmalar var. İstoriya kartinaları, istoriya kartinaları. Hepsi ölä momentlär, ölä momentçiklär, da o girdirer, ölä garmoniçno girdirer onnarı. Ani da bir dä annatmada yok, ani olmasın bir parça halkın istoriyasından, küüyün istoriyasından. Da bu verer, не sade исторический istoriya fonunu versin. A baalêêr taa pek bölä, sansıca kinoda, girersin o vakıtlara. Yardım eder okuyucuya bulunmaa kär o yıllarda, o erlerdä. O zamanda, o erlerdä bulunmaa. Bu, bän söleyecäm, ani hepsindä bu yok. Bu, bu ayırı bir iş. Literaturada, gagauz literaturasında. Özellikle bir moment. Eni janr. Eni janr açan katıldı, bän, nicä siz sölediniz, hem istoriya. Özellikle bir moment burada var onun. Ya bunun için bän söleyecäm, ani bunda kırmızı liniya herbir annatmada. Neçin dä var, o unutmêêr nesä brakmaa gagauzların, halkın yaşamasından mı, adetindän mi, küüyün istoriyasından mı, hepsicii var. Da bundan çok zenginnär, bu taraftan da, etnografiya tarafından da burada var material. Çok gözäl material. Adetleri dä anêêrım, hepsini. Da. Bu taraftan, diil mi, neçin bän deerim, ani çevirdiynän onu başka dillerä. Utanmêêr insannar gagauzlarda da. Hem dä bir daa bir var burada. Avtor çok ekspresiv bir adam. Çok ekspresivnıy. O duyêr dünneyi, duyêr, nicä başkası duyamêêr. O görer o kıpırtıları, angılarını biz sizinnän görämeeriz. O duyêr, canını duyêr hayvannarın götürmesini da yazdırêr o durumunu, nicä demeyecez can durumu, ama o hayvanın ruh duhunu, korkuda mı o bulunêr, şireliktä mi bulunêr o tilki. Osa, nesä o tavşamın, nicä tavşam şiredindä, sölä sansın, görersin, onnarın da var kendi yaşamakları, onnarın da var kendi azbuka yaşamasını. Angılarını o biler. Duymuş. O biler hepsi bu momentleri ii. Bän söleyecäm, ani tavşam biler. Ama Konstantin İvanoviç taa ne avcı. Sän yaparsın programma, etişmeyecek sana. Onun için dä o tavşam biler, ani o biler. Da, mesela, da orada hepsi var. Sansın nicä te multiktä var ya da orada herbir hayvan lafeder insancasına. Sansın onnarı görersin diri, da onnarın tabiatçıkları, onun götürmeli tabiatta, kışın zor zamannarında hepsi ölä gösteriler. Te ona deyni, sän dörtäsin canını bir kişinin okuyarkan. Çeksin onu okumaa. İleri dooru da, ileri, ileri, doymasın okumaa. Bu işin dä açan koylardı soruş, nicä koymaa adını onun, nicä adını koymaa. Bän dedim ona, koy avcı yaratmaları. Ama te bölä olsun. Gökä baksın, yalnız kırda, onun fikiri baalı, onda yok bir dünnedä, sat Allahım, kendisi kırda gezer. Yolladı bana, üç tanä yolladı. Bän dedim, te bunu. Çok yaptım bak, diil üç, bän altı parça yaptım. Te arkasından, arkası gösterer, kamburcuyu gösterer. Tüfään tutması, tüfään tutması durêr. Hepsi bunnar verer ölä bir informaţiya. Resim удачный. Diil. İnformaţiya, iç informaţiyasını, ruh informaţiyasını, can durumunu, te o gider, da şindi, te o şindi gider, o şansora bu aylä yaşamasından çıkêr. Ayırıldı buradan, как. O şindi oldu, katıldı, garmoniçno katıldı tabiatlan, da yaşêêr tabiatın. Da sade kimärsä tabiatın yardımınnan çıkêr bu haldan, da genä annadêr bizä küüyün yaşaması için olsa, lesopolozun yaşaması için. Bu meraklı bir bakış, filosofiya uurundan bir bakış. O prямо beenmiş, pek net etmä. Ama saa ol. Saa ol. Saa ol. Dooru söleer. Bu dooru laflar. Ya olmaydı bunnar, bän nasıl söleyeceydim? Bän buraya gelmeyeceydim. Bän korkêrım, şindi yazamayacam, te dooru taa islää, sän şindi söledin. Ama o dooru pek söleer. O duygular bir annamı, te şindi o söleer, halizdän benim üreemdä koyuluydu da bän isteerim göstermää. Ne neetlenärdiniz vermää okuyuculara? Ama burada var, te sana söleyim mi, çeşmä. Te ölä bir annatmacık, çeşmä. Te sän ne söledim, o uje biler. Bu yaşta bän giderim başka küüdän dä durgundum Çukurda, geçer bir derä, orada var bir nestä, köprücük. Bir dä var çeşmä. Bän getirerim aklıma, te, nicä deersin, süjet, ani gençikkän, küçükkän nasıl burada vardı bu küüdä. Nasıl insannar, anılmış insannar çeşmä yapardılar, köprü yapardılar. Şindi neçin yapmêêr? Te onu, o kendisi alnêr da çeşmä körlenmiş dä. O gelerdi buraya suya küçücükkän işte. O da annadêr birkaç sayfada nicä, ne oynardılar, nasıl yapardılar, ne iyärdilär o vakıtlar, nasıl gagauzlar yaşardılar. Te poka yapılacek o çeşmä, o kendisi toplêêr dostlarını, yapêr o çeşmä, düzey, gözelleder dä, çaarêr popazı, nicä deersin, İştä bir kurbancık koyêrız orada sofra. Da te görersiniz, o girer çok, ani ii işlär gagauzların lääzım verilsin evlat boyuna taa ötää. Naş kendin lafedä. Neçin biz unuttuk bu ii işleri? Nesoy vakıda etiştik, say kendi canımızı beslemää savaşêrız, üreemizä diil canımızı. Da te tüplä filosofiya uurunda bän çok götürerim. Paalı işlär siz yazdınız bu yaratma, bu toplumda, bu annatmalarda. Kär deerindän fikirleri filosofiya uurunda soruşları açıkladınız. Ama bu açıklanmış soruşlara hep cuvap ta mı verdiniz orada? İkidä birdä savaştım. Osa veriler soruş, ani insan okuyup bu kiyatları kendisi dä düşünsün, da kendi kendisinä cuvap versin. Kaldı insana da. Cuvap da verdim biraz, a biraz da kaldı insana da. Ko o da düşünsün. Onnar da kendileri düşünsünnär da kendi kendilerinä cuvap versinnär. Bu kimerdä bän savaşêrım vermää, ne benim fikirimdä var. Ama sän doorusun, okuyurkana insan da verecek kendisinä o soruşlara cuvap. Beki daje birazcık başka türlü dä düşünecek, o onun işi. No var birazcık filosof, var birazcık nicä te rus dilindä te Turgenevlär yazırmışlar te "Записки охотника", da. Bän ölä maasuz isteerdim. Ama sora ötää açan çekettim işlemää da başka annatmaklar da çıktı. Bunun içindä var, diil mi, başka annatmaklar da. Var "Kaçırılmış karp". Te orada da o. Adı bir. Bän otururkan, balıı tuturkan, bän orada getireyim aklıma benim yaşamamı ili bir başka kişinin, kimi bän bilerim, ani nasıl bu annattıydı. Da ne olmuş gençliktä. No, ona hepsini söledi pek, pek keskin söledi, hem dä pek dooru, ani çizgiledi, ani istoriyada girerim, adetlerä dä girerim gagauzların, annêêrsın, nasıl girerim. A sıbıdayım bakışımı, hem dä soruşlarımı, hem cuvaplarımı savaşêrım vermää. Neçin bölä büün, neçin ozaman öläydi, ama nasıl olduydu ozaman, nasıl bizi bekleer, taa ötää dooru, evlat boyları giderlär. Migraţiya. Onun için dä burada tema pek, pek. Sanêrım, bu notada biz başaracez programamızı, programamız etişti bitkiyä, ama sanêrım, ani hepsi bu meraklı annatmalarlan bizim siiredicilär neredä var nasıl olacek karşı gelsinnär da okusunnar bu annatmalarınızı. Anna Nikolaevna Boeva lääzım, ilgin başımı, o yaptı reţenziya, te burada onun var üç, o hepsini okudu pek derindän, geniştän dä, ne demää, yazdı reţenziya te bu kiyatta, onun var, neştä ilişikli, nicä deeriz, bän lääzım onu söleyim büün burada, bu uurda. Nicä deerim, Födor İvanıç, Petri Şebatara, Anna Nikolaevna Boeva, sora orada var taa başka da yardımcılar, şükür etsin. 165 sayfa, 500, 500, 500. Bibliotekalarda var nasıl karşı gelsinnär? Gelecek yarım alsınnar. Te genä geldik o uura teminnä. Bän kendi paramnan genä çıkarmaa savaşêrım. Te 5000 buldum, ama bän pensiyadayım, bän kazanmêêrım yalnız. Sanêrım, ani ispolkom bulacek para, alacek bendän onu satın da verecek bibliotekalara, neçin söledi şindi te anılmış bizim yazıcı gagauz uurunda Födor İvanıç, ani onu lääzım okusunnar gençlär dä, baalantı kaybelmesin bizdä. Beki kimsä alınacek da yazacek, sora o bendän sizä taa da islää işlär, annêêrsınız mı? Nu lääzım ki yazıcı birazcık finanslan nesetmää yardım olmaa, nasıl bu. Bana ayıp ta sölemää, kaç kerä bu peredaçada. No uje yok nasıl bu yaşta ayıp gelmeer bişeycik, ani yazıcılara lääzım yardım olsun, finans. Diil yıllar biter da hep alacek kiyadımı. Te yazdım rus dilindä bir istoriya uurunda kiyadı. 2 yıl durêr benim yalvarmaklarım, zayavlenilerim ispolkomda, ani alın o kiyadı, o bizim istoriyamız. Da verin bibliotekalara. O pek meraklı kiyat, nicä dä bu. Sanêrım, ani alacek, bakmayacek bücetä, bakmayacek pandemiya. Saa olun. Umutlanêrım, Konstantin İvanoviç, ani kär bölä dä olacek, ne soy söleersiniz, kuvetlär işideceklär, annayaceklar, ani literatura önemli. Allah versin. Onnar beki dä annêêrlar, ama etişmeer hepsinä para. Etişer, etişer, var başka erä harcêêrlar çokça. Etişer. Umutlanêrız, ani olacek hepsi ii, da destek koyaceklar bizim insannara, kim zanaatlanêr literaturaylan. O umutlan yaşêêrız. Saa olasınız, ii başarılar sizä, sizin işinizdä. Bekleeriz eni yaratmaları. Sizä dä bir kiyatçık verecez. Saa olasınız. Siz dä okuyasınız. Saa olun, siz dä bizi burada ses edersiniz, geleriz da biz annadêrız, ne var içimizdä. Demirleştirersiniz bizi. Da. Saa olasınız. Ani yapêrsınız bu takım önemli işi, da ne soy ileri dä söledim, gagauz dili sizin yardımınızlan unudulmêêr, ama ilerleer, ilerleer ileri dooru da insan onu biler, unutmêêr. Devlet uurunda da kişilär işitsinnär da karışsınnar. Diil sayılı edelim ki burada kalsın. Umutlanêrız, ani kär bölä dä olacek. Bän sanêrım, ani bizim devlet uurunda insannar annarsa, ani Yazıcıların Birlii onnarın yardımcısı olacek hem avtoriteti, ozaman annarsalar, olacek ölä bir gözäl bir iş, ani beenecek onu bütün türk dünnesi dä. Saa olasınız, ani pay aldınız bizim programamızda. Saygılı siiredicilär, programamız etişti bitkiye. Kalın bizimnän GRT kanalında. Saa olun.